Faasiosiomia e le sami. Atu mauga lanu lauava. Ia, manatu o lea ua piiofo e tautai i lenei afiafi. Mapu mai ma afe mai lo tatou atunuu mai feau ma galuega sa fitaituga i ai, ia, aemaise lava foi o le tapuaiga a le aufailotu ma le mamalu lautele o le atunuu, ia, tainane o le feagai ai o le tatou Malo, le Palemene, ia, ma lana Fonousu i lenei foi vaiaso. Faamalo atu ai, malo le usufono. A o lea foi ua see mai le faaauauina o le tatou polokalama o le Sa o le Pule i le afiafi lenei o le aso Faraile. Ia, lea ua ma faatasi ma le Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Sui Taitai, le Susuga i le Laulelei Malietoa Leuatea, o le Afioga i le Minisita, ia ae fia faamauina le agaga faafetai ia i le mamalu lautele o kamupani ma pisinisi ua aga mai lo latou sa e lagolago ma opogi ia ma faatupeina lenei polokalame. E pei ona i ai le tautua a le Arco Chemicals, le Afioga ia Masoe, o le Moatoga i le Afioga ia Lupematasila, o le Kamupani a le Digicel, ia faapea foi le Riki Rental. Faafetai tele i lo outou agalelei. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, malo le usufono i lenei aso, malo le faatoatoa. Ua ou vaai atu alii i le pisi lea ua pisi ai lau Afioga. Malo fai o le faiva. Ia, o lea e te le i kalaia lavalava. Ia. Ia, faatulou atu Samoa i lenei foi vaega o lenei foi afiafi manuia. E ofo alofa atu ma faatalofa atu i le maimoaga foi o si o tatou atunuu i lenei foi vaega o lenei afiafi Aso Faraile matagofie, faaiuina ai o galuega sa tatou alo i ai i le amataga o lenei vaiaso. Ie. Ia, aemaise ai foi galuega uma sa feagai ai si o tatou atunuu, faiva alofilima, ia po o fea lava le matafaioi, i o le Ekalesia, mamalu o le atunuu, ia tainane faiva o le tatou Malo. Ie. Viia le Atua ua tatou tau i manu ma tau mai nuu i lenei foi afiafi matagofie. E faatalofa atu ai i le tulaga aloaia o le tatou polokalame o le Soa o le Pule. Faatalofa atu foi i le maimoa mai tatou aiga, ia tafa e fia o le lalolagi o lo o maua mai lenei faasalalauga i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o alaala, ia, ma faafalelemalu i le aufaigaluega totofi, aemaise foi Samoa aoao, fea lava le tafa o le lalolagi, ia o lo o maua mai ai lenei faasalalauga ma lenei faatalatalanoaga. E i ai le talitonuga o lo o manuia lo outou paia ma lo outou mamalu. O lenei itula faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia. Malo, malo le tanoa i lau Afioga i le Taitaifono, ia malo foi le lavapapale. Le faigofie lenei aso. Ia, matau i ai o le gata o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ae tele foi mea ua tutupu i lenei aso. A o alofaiva foi le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ma lona aso talosaga e ala i lana anapogi e pei ona masani ai, ia, a ua aliae mai lava e pei lava ona malie lau saunoaga i lea aso ma lea aso, e tutupu lava matagi i le ua vaa. I lea taimi ma lea taimi e alo ai le faamoemoe o le Vaega Faaupufai, ia ae osofia lava moegaluaga i le agalelei o le Atua. Ia ae aumaia le lau o le fo i lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, o lea ua pasia le Lipoti a le Komiti Faapitoa a le Palemene, ae i ai la ma lona teuteuga. Ae manaia lenei laolao, ia aumaia lou finagalo i le teuteuga lea, aemaise le tulaga o lea ua taoto i ai le mataupu e pei ona lauliliu i ai le tofa a le Palemene lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai Tapuala. Ia, o le aso lenei, o se aso sili foi ona taua i le tatou aiga. Ia lava. Ona o le aso lenei, o le aso o le faaiu o le anapogi mo le vaiaso, i le tatou uluai aso o le Aso Gafua. Ie. Ia ma le tatou fono tatalo o le Aso Lulu, ia ma le tatou aso faaiu o le Aso Faraile. Nei la lea ua faaiuina ai ma le manuia i tatou tulaga foi o le tatou tatalo ma le anapogi. Ia ua faaiu ai ma le fonotaga a le Palemene i se tasi foi o Lipoti taua o lenei foi vaitau ma le talafaasolopito o le taumafai pea o lenei foi Paeaiga ia ma le tatou Nofoaiga lenei, ia e tau faasaosao le tulaga o pili nei e tolu. Ia lava. Lea lava saagina. Masalo o lea ua matala noataga o le ta talanoa i le mataupu lea, leaga lea ua uma le tulaga o le lauliliuina o le Lipoti. Ua iu ai le Lipoti i le aso ua faamaonia le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene sa suesueina le Lipoti lenei. Mai ai lona vaega muamua e tau i lona vaega faaiu, lona fa. Ia tasi lava le vaega na toe teuteu, o le tulaga lea po o le a le ituaiga faasolomuli. Ia, ia lava. Ia, i le tulaga aloaia lava ia, i le maninoga o le faafofoga mai o le tatou atunuu, o le a le faapea e talepeina le Tulafono pe faapea e le faaaogaina, leaga e le o le agaga lena lea na aumai le tuualalo a le Komiti. Malie lava. O le tuualalo a le Komiti e faasolomuli. Faasolomuli i fea? O le mea la lena lea na faamanino i le lafo e le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le toe faasolomuli la lea ua talia, o le faasolomuli agai i aao o le Kapeneta e ona le Tulafono. Aua o latou na avatua. Ioe, o ala na o mea. Malie lava. Tulafono uma e fausia e le Maota e lua auala e fai ai. Tulafono a le Malo, e soalaupule e le Malo, mai lea Matagaluega ma lea Faalapotopotoga ma mea uma o lo o i ai aiaiga e fai ai Tulafono, faafoefoe ai lea Matagaluega ma lea Matagaluega ma lea Faalapotopotoga ma lea Faalapotopotoga. Malie. Ia, o ala na o mea e aumai i luma i Faalapotopotoga, na amatamea mai lea i ina na tusi se Tulafono. Faataitaiga po o avega o oloa o fua o faaeleeleaga i fafo. Ia na pasi ananei i le aso le isi matou faiga faavae po o Tulafono Faatonutonu. Ua uma ona pasi le Tulafono Autu. A o Tulafono Faatonutonu la, o Tulafono na e pasia i totonu o le Kapeneta i le auala ina ia malu galuega a le Matagaluega. Malie. O ala la o mea, pei la o le Tulafono lea o pili e tolu ia, o le auala foi lea na ave ai, na avatu i luga o le Palemia ma le Kapeneta, e ui atu le Minisita o Faamasinoga, e fai se Tulafono ina ia vaelua ai le Faamasinoga. Fanua ma Suafa. Fai se Tulafono ina ia fai ai mea ia ma mea ia. Peitai, o lea ua tatou taunuu tonu lava i le tulaga le mautonu lea e ala ai ona sau le Lipoti a le Komiti. Ia, malie. O lea la ua aumai uma lava e le Lipoti a le Komiti aafiaga na tupu i le Tulafono. Mea sa faaletonu i le Tulafono. Malie. O ai na faia mea uma nei i le Tulafono? Ma suiga. O ai na faia suiga? O ai na faia tonu e aunoa ma le toe ioe o le Palemene? O mea uma la na, lea ua taoto. Malie. Ua le faia la le tonu lea sa popole mai le itu le la faapea a mea o le a toe talepe le Tulafono, a o le faasolomuli. O le faasolomuli la, o le toe faasolomuli i tua o le mea na aumai ai. O ai na aumai ai? O le Palemia ma le Kapeneta ma le Minisita o Faamasinoga. O lea la o le a toe faasolomuli uma mai e toe fai le faiga o le Tulafono. O isi la aiaiga uma ia i mea tau solitulafono ma mea uma na, o la e i ai i lalo o le aiaiga lena, o mea uma na e faatino. Ioe. Pau lava le mea lea na pasia nei, o le aveese le faasaoga o le upu lea faaleaoga. O le upu lena. A lea ua faaaoga le upu lea, o le tuu mai tua ma le faafoi po o le faasolomuli. Ina ia manino lelei la le faafofogaaga a le tatou atunuu, o lea ua pasia i le aso, e tuu mai loa i lima o le Palemia ma le Kapeneta e vaavaai pe faafefea ona oo le Tulafono nei ua fa ona faalau i le tulaga lea. O ai na na faia, o le a le mea e tatau ona fai, faafefea ona toe faafoi, faafefea ona toe faasao, faafefea ona toe faatulaga le Tulafono sao na pasi e le Palemene. Malie lava. Ma o le agaga atoa la lena lea ua manino ma malamalama i le aso. Ma o i foi lea sa agai i ai le finagalo o le Palemia ma le Kapeneta. Ina ia manino lelei ma faasao lelei, o le mea e pasi e le Palemene, o le mea lena e fai. Malie lava. E le o le pasi o le mea i o ae aumai ese mea toe tuu i totonu. E le o le pasi o le mea i o ona aumai lea tuu fesili po o le a le mea ua le tuua i totonu. Aua o mea na lea e tutupu. Ua aumai le mea i o, e ese mea na pasi ae toe faaopoopo i fafo i i isi mea. Avatu mea i o i le Ao o le Malo, pasi le lomiga muamua, toe aumai e i ai mea faasao, aumai loa le saini lea na saini muamua ai le toeaina. Ua le toe avea le mea i o, ae aumai lava fafao i lalo i i faasaini ai ai i i. Copy and paste. Ioe. Tulaga la na, ia, o lea ua taatia e oo i ai le faatofalaiga a le Kapeneta. A o le mea sili ma le taua, ua fai se aiaiga i le Tulafono lenei. Malie lava. Ma na sa e silasila atu lava, e toe faasolomuli uma i tua le filifiliga o le Sui Peresetene ma isi tofiga na fai, ona e leai se Tulafono e faia. O lea la o le a faasao i i. Malie lava. Ioe, a o le auala foi la e faatino ai, e faamaea lelei ona fai le Tulafono, ona faatulaga loa lea i le aiaiga sili ona talafeagai. E toe tuu mai lava la i aao o le Loia Sili a le tatou Malo ma lona Ofisa, Ia. Toe tuu mai i aao o le Palemia ma le Kapeneta, o le tonu o le a latou faia, o le faasolomuliga lena. Toe tapena po o le a le mea o le a fai. Ioe, toe faamalamalama ma toe faamaioio. A oo foi la i le mea o le toe faatalosia ia toe manaomia se finagalo o le atunuu, ia o le a mea e tuu ai? Toe faasavali foi. Ioe, leaga o lea o le a toe amata lelei le consultation o le mataupu. Tusa la i le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono, ua tulou le faafofoga mau a le atunuu, o le a fai le gagana foi lea, e toe o i tua toe omai faalelei. A. E toe faasasao mea ia ua fai ai auala le sao ua faataunuu ai isi vaega o le Tulafono. Malie lava. O le mea muamua lena lea e tatau ona mataitu i le taimi lenei, ia faataatia tonu le Tulafono i le mea e tatau ona i ai. Malie. Na toe momoli mai lea i luma o le Falefono, o i ina e talanoa ai le mataupu, aemaise o lea na sui ai le Faavae. Ia, mo'i lava. O ala na o mea lea sa matou taumafai atu ai i le la vaiaso atoa ma le taimi lea na fai atu, aua tou te fai mai e mama le mea lea. O le a faatumutumulima tou te iloa ua le faia le mea na fai atu le Palemene e fai. Lau Afioga i le Taitaifono, na ou faalogologo atu i taualumaga i lenei vaiaso, e ese le taua o le mea lea na e saunoa i ai, ona o le ripoti a le Failautusi. A lea na manino i lou finagalo, pei ua manatu le Ofisa o le Fono, lafo atu ia i o latou tau aulauteamoa. Pei ua tuu maa e maa ia au le mea lea na tau fai, a. Ou te alofa i le Ofisa o le Fono. I. Leaga o lea la a fai latou ma puni matagi, ua fai latou ma, ma olo. Ia. E pupuni ai le mea lea na tupu. O le mea lea na iloilo, ia aua ne i toe tulai mai le mea lea, le mea lea ua saunoa i sui, aua ne i isi tagata e faasiuaupule. Ia, malie lava. O ai, o ai le tagata e sau e toe sui mea ia e le i malie i ai le Palemene? O ai e sau e aveese mea na malie i ai le Palemene? O mea ogaoga na. Lea sa fai atu pea ae tau faamalamalama atu lava i o, ia ae saunoa mai foi o ia. Mo lape. Se faigofie na ona switch a i koe switch i i. Sorry. E le o se suiga o se itu auala le mea lea na fai. E pei e māmā i o latou finagalo. O le Tulafono e aafia ai gafa o aiga. Malie lava. E aafia ai fanua o aiga. Le upu lea, e le faataga se apili seiloga e faataga mai e le Peresetene. O le mea faaopoopo lena. A faapea la Tapuala o le ta faaiuga ua 100 tausaga talu ona uma ona fai. Ia, moi lava. Po o se apili po o se mea e toe fai, o ai e faataga? O le faaeteetega lena. Leaga e puipui, e puipui. O lona uiga, e pei se mea foi lele na ona saofai mai lava o le Peresetene i o, tulou lava, ma lona ofisa, a o lea e faatonutonu atu i i le mea lea. Talia ifo le mea lea i toe tatala ai le faila lea i toe fai ai le mea lea. Lou na lagona, o lou lava lena lagona o au. Malie lava. Leaga ua tele mea aiga ua oia i le mea lea. La e tagi e o le tuugamau isi ma le le malilie i fai. A o measina ia. O le puipuiga la Tapuala, o le puipuiga malu. Ua iloa foi o tatou, o le tatou oa lea. Ia, moi lava. O le atunuu. Moi lava. O suafa, o fanua, o faasinomaga. Pau lava lea o le mea Tapuala. Malie. O i e te le toe popole ai i lou ola. I mea lea. A oo loa i le taimi e fesiligia ai le tofi o lou aiga, ma le tupuaga o lou aiga, ma lou faasinomaga, ma lou suafa e te tau i ai, e te le toe solo. Ia o le a le aoga e te ola ai ua e meme, tulou lava. Moi, moi le saunoaga. O le a le aoga e te ola ai ua leai se oe? O le a le aoga e te ola ai ua... Pule ese. O oe o le tagata o le suli moni, suli faavae, ae e moane ua suli le, pule le suli pai suafa, tulou foi, pule le suli tautua. Moi Ae lava. e sao lea mea. Ia, ae ona o le taumafai le puipuiga o le Tulafono lea, Tapuala, e tatau ona toe vailiili lelei. Malie lava. Leaga o le fatu lea o le atunuu. A faapea ua tatou nanau e faamapu'e le pule a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, fai le auala e faamaoni ai la le mea lena. Ae le o le aumai o le mataupu ma ni mea lililo e fai ai ni mea o ni faapipii gagafa o se isi. Ia, mo. O le mea faaeteete lena. O loa Tapuala ua ou oo i finauga a lou aiga, tulou lava, tai 40 tausaga o finau. E finau mai mea nei, tulou lava Tapuala lou taua o le mataupu lenei. Finau mai mea nei o la ou te aoga, masalo pe faatoa 15 ou tausaga. Ae faatoa uma le mea lenei ina ua aulia lou 40 ma ona tupu. Tele nei tausaga. I suafa o le aiga o lou tina i Falelatai. Matua vevesi e tau i le lagi fetauiga ma mea uma na fai. Ioe, tele, tele le faafitauli. Ona la o le mea la lenei, tulou lava, e i ai foi e le faamaoni e saofafai i totonu o le Ofisa o Faamasinoga, latou te faia faaiuga. Ona afaina ai lea o le tupuaga ma le gasologa o tupulaga o Lalovaoa. Ua ou oo Tapuala, ua ou oo i le matautia o le matuitui o le faiaina o lou finau, a o lea e te iloa o oe o le suli faavae. Ia, suli moni. O oe foi o le suli moni. Ua ou oo foi mo le faiaina i lou finau atu o oe e ona le eleele, a ua omai tagata mai fafo fao. Ia, ae e tu i fafo. Alo. E matuitui le mea. O lona uiga, e le o se Tulafono e tatau ona tatou faatamala i ai. Tatau ona fai faalelei. Ia lea la ua solomuli mai nei. Ia. Lea la aumai le Palemia ma le Kapeneta. Ona liuliu loa lea o le tofa a le Palemia ma le Kapeneta, aumai lelei le Loia Sili, ona aumai loa lea e maioio. Te iloa e oo i se tulaga e tulou lava e fai se komisi suesue. Ia. E matua vailiili uma ai tulaga o mea na tutupu ma mea sa fai ma mea uma faapena, ina ia aua, aua lava, aua lava ne i toe tupu le mea lea i le Ofisa o le Fono. A lea ua tautino le Ofisa o le Fono. Faatamala, o le sasi, o a uma na mea. E le tatau ona toe sasi le Ofisa o le Fono ua 60 tausaga o tauave Faigamalo a Samoa. Moi lava. Ae o se mea ua fai ma le mautinoa. Mea la ia lea sa apaapa atu ai ina ia aua ne i toe tupu lenei mea. Aua o le mea lava lena lea e saili, o ai lea sa tutu i tua? Ua tatau ona sei mai le aa lena. O ai lea sa faia uma faatonuga ia? Moi lava. E talofa e, na o le misi alofa lava i alofa o le atunuu, le sa avea ma Failautusi o le Fono, le sa avea ma Loia Sili o le Malo, le foi sa avea ma Law Reform, ma latou uma na. Ia, a o le mea ua tupu, ua tupu. A lea ua iu le aso lenei. O le faasolomuli la, o lea ua faasolomuli i aao o le Faigamalo. Latou te faasao mai, toe momoli mai lea. Alo, faafetai. Le isi vaega i le faalogologo ma le matau a le atunuu lau Afioga i le Taitaifono, e pei e o lea na aumai e nisi foi o faipule o fea a malu ai le aufaigaluega a le Malo. A o lea ua manino le saunoaga a le Palemia. A o le a faafefea la ona fai? Le uiga o le faamatalaga, ona o le faaiuga, e tatau ona fai ni moliaga ma ma fai se aoaiga o i latou na faia suiga nei. O le uiga o le faamatalaga, po o le mea ea o la e manatu nisi e e faamagalo ma tuu pea i ai le avanoa, a ua matua oia lava le Tulafono ma le Faavae o le atunuu. Tapuala, ia ua tatou loa lelei le mea lenei, o le faataunuuga o le Tulafono, Ia. O le alofa moni lena. Moi lelei. Moi lava. Sao, Ta sao. te le toe fetamiai ai se isi pito pe a tatou olo e tuli le amiotonu. Malie lava. O le alofa ia e tumau, ma e tau ana faatulaga i le taimi e fetaui ai. Malie lava. Ae ao lona faamanino le faasaosaoga o mea, no mercy, no love, if we go to search for the truth. Moi, moi le saunoaga. Ioe. A le sau savali foi ia. Ia, sao lava. E le i ai ani alofa po o ani mea. Na ou alu e saili le amiotonu. E faapena foi la le mea lea. Malie lava. O ai ua latou faia le mataupu solitulafono ma le mautinoa, o e tali moliaga. Moi. Mea lena o le mea a le faamasinoga. O e tutū e tali moliaga. Malie lava. O lou lena lagona. Afai ni mea ua fai ona o le sasi foi lea ua ua galo galo gimo. Ei. Ia afai se galo sio, ia o le eseesega lena. E aumai lava la i o le fua. Ia, e tatou te o lava i le mea e aumai ifo. E le se mea lena taua. E tuu lava i lima. O le a le upu a le Faamasino Sili i le, i le Tulafono lea 2020, toe faafoi i le Palemene. Ia, moi lava. Lea la ua faatino i le aso. Ei. Toe faafoi i le Palemene, lea na iu nei le upu a le Palemene i le aso. O ai e faafoi i ai? Faafoi i lima o le Malo. Ei. Lea ua faataunuu i le aso. Malie lava. E le faia e le Palemene ni teuteuga, o le Malo e faia le teuteuga. Ia, moi lava. O le Palemia ma le Kapeneta e faia teuteuga. Lea la ua faafoi i ai. Ona toe ave lea i le Palemene. Ona toe ave lea i le Palemene. A o tua atu la o teuteuga ma mea ia na tutupu, e ala lena i le Tulafono. Malie lava. Se a tatou o loa e saili le amiotonu, Tapuala, e le toe i ai se alofaga. O le mea foi lena, tulou lava, ia, silafia e le Atua, ioe, tatou te naunau i le faamaoni ma le Tulafono. O le alofa foi ia e silafia e le Atua le mea lena, ae le aumaia le alofa e fai ai le faatulagaga o le amiotonu ma le faatinoga o le Tulafono lea saili. Leaga e fai loa tatou faaiuga i o tatou faalogona, ona le faia loa lea o le amiotonu. O le isi vaega taua lau Afioga i le Taitaifono, o le atunuu o le aomamala. Aua a fai nei, le uiga o le faamatalaga, pe tatou te alolofa atu nei, a o lea e silasila mai le atunuu e ana meatotino nei. A o le alofa sao lea pei ona malie i lau saunoaga, fai ai le faaiuga ina ia laveaiina mai i le matau a le atunuu. Tuala, a faapea ne o se mea lava o le va o au ma se isi tagata, me pule ai au, mea tau ia te au. Ua sau gaoi sau tupe pe gaoi sau meatotino. E le afaina. E mafai ona ou faia le tulaga ona o le alofa la lea e te tau saunoa mai ai. Malie lava. A o mea ia, se o mea a le atunuu e le ni tatou mea. Moi, moi le Tatou na mo tausi mea, na o vaavaai mea. Pau lea. Mo tatou o le tatou tofiga lena. Ia. O le a e faia la lou alofa i le tagata e toatasi, a faapefea Samoa la e pulapula mai? Ia. Taua lena. O le uiga lena o le faamatalaga. You know, it's looking of the truth, e le se mea faigofie ma e le tatau. E le tatau ona tatou vaavaai, not by mercy, not by love, a ia fai le amiotonu. Malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, o lea lava ua faafofoga maua lo tatou atunuu. Ia e pei o le taua lea o lea foi sa anau atu ai outou finagalo, ia ona o le alofa moni. Ae le gata i lea, o le a fai lea ma taiala i le aufaigaluega a le Malo, tulou lava. Aua e pei o le a tau sosolo faafaamai mai le mea lea o le le faia o le faamaoni, ae fai ona o le faatonuga a le isi tagata. Tapuala, e le se tamai sosolo. I. Tulou lava. Ia. O le mea lenei lea ua saunoa i ai le Tamaitai Palemia, o le tatou fetagofi limalua e se'i le mea lea. Ia, moe lava. O le mea lea o le fai mai o le mea sese, a o la e fai mai e sao. O le upu sao lava lena a le la fai. Le faatupu manatu lea lea ua alu. Ia. Ua ola laulauā le mea lea o mea sese ae fai mai e moe, e sao. Lea ua saunoa sao lava le Taitai o le Malo. Malie lava. Se'i ma le aa. Ioe, se'i ma le aa. Matagaluega uma a le Malo ua alu le mea lea, tulou lava lou gutu ma le afi. Saunoaga. Ioe, ua avea mea ia o mea faaletonu na ona fai lava e le popole. Doesn't matter, o mea a le Malo, o mea faitele. A gau lava gau, tatou te le popole. Puala, tautala ma le faaaloalo. Le tau faasaosaoga o mea uma nei e alu, o mea ia sa apaapa ai. O mea a ai? O mea a le atunuu. Malie lava. E le tatau ona tatou omai tatou te faatautala i ai. Malie. Pe tatou te omai e soona fai. A le upu, mea a aiga, pule tatou i tatou upu. Malie lava. O a upu e felafoai, e le milia faauu upu i ina. Ia, i le va lea o aiga. Va lea o aiga, leaga e valalata sootaga. Malie lava. Ioe, ae a oo mai loa i le mea lautele, faaeteete. Po'e lava. Faaeteete. O mea a le atunuu. O mea a Samoa. Malie lava. E le se mea e pule ai le tagata e toatasi po o le na o le Palemene. O le finagalo o Samoa atoa. Le momoli. O ai lea e aumai i ai le faatuatuaga? Puala, tatou te le i tatalo ia Samoa e aumai se pule. Ia. Na tatou savavali i le atunuu Samoa, afai e to mai lau pule, o le tasi lenei Tulafono, o le a matou vaavaai auiliili i ai. Faatuatuaga lea o le atunuu. A lea le faatuatuaga. Le faatuatuaga lena a lea te, e pei se, e pei se papa maa i ou luma i taimi uma, ma aso uma. Malie. Ia tilotilo ma e vaai. Ia sao le faaiuga ma moni le mea la e fai. Ia pe faataaloga i vai ua e faafofoga atu i saunoaga na fai. Ia, moe lava. E faigofie lava le mea. Na ona tuuese lava, aveese le vaega o le Tulafono Tumau toe faasao toe aumai. Ma mea na tau o le ola faatautala, ola le popole. Tulou lava e upu lava na e masani ona fai o le ola e le matau i le atunuu, mo le ola e le, e le amanaia le faapea na oo mai loa i totonu o le Palemene faapea se pule tatou. O lea ua i le 47 fuainumera, fai e tatou le mea e tatau ona fai. Moi lava. A o le agaga atoa lena, lea foi e apaapa atu lava i taimi uma ma mea uma, Samoa o lo o i ai le pule o le faatonutonu folauina uma o mea uma ia. O i ina la, e tatau ona fua i ai le tatou galuega. Malie. A tatou tau atu la Tapuala o mea tatau ona faasao. Ia. Lea ua amata ona faasao. Ioe, lea ua amata ona faasaosao atu. Malie lava. Ioe, ae le o le vaai atu lava ua laulaua le mea lea, oh, leaga la ua fai mai ai le taitai o le Malo. Leaga lea ua fai mai i ai le itu toatele, leaga ua mafuli i ai le itu toatele. E le sao. E le sao. Puala, e le sao. Ae tiai le finagalo o itumalo. Ia, moi lava. Le 51 le ita Puala. Ua na o le 51 le fuainumera. Ia. Na matou o mai e fai le finagalo o Samoa. O le a le finagalo o Samoa? Fau le atunuu ia lelei. Malie lava. Fau le faaletulafono, fau le faamaoni. Lea la e taumafai atu nei. Lea la na saunoa ai foi le Taitaifono i le fono, i le fua. Mea lena Tapuala e taua ai le taimi lenei, o le faasaosaoina, o le faasaosaoina. Lea foi na ta talanoa ai foi i le last foi lele na uma atu, o le mea lava lenei o le va fealoaloai ma upu lafo i totonu o le Maota, ma mea uma na oo ai foi le faaiuga lea ua fai, faamalolo ai sui ia e toalua, ona o upu lafo o le Faamasinoga. Malie lava. Ia lea la ua taatia mai nei lenei aso, ua uma lena mataupu o lea ua taatia. Se i fai ni ai, se i tilotilo pe fua se tapu, ma se i vaai pe atonu e sui le amio. Ia lea ua oo mai nei i le afiafi lenei, ia lea ua taatia mai, toe faasolomuli le Tulafono. Malo. O le mea lea sa nanau i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se i toe aumai le Tulafono na fai atu lava e taofi, ae fai lava. Malie lava. Toe aso mulimuli pe toe lua toe tolu aso. Ae matou vevesi atu, ae pei ona ou fai atu Tapuala e oo mai pepa i ou lima e vevela. Faatoa sau i fafo ma le printer. Moi lava. A la e tuli tamoe lava. Ona o le naunau i ni mea o tuli mo fuafuaga o le nofoaiga la lenei. Ia lea la ua tatou vaai atu nei, faalalava ai loa ma le o fai isi tofiga, ae leai se Tulafono e fai ai. Lea na toe faasolomuli uma atu ai nei le Sui Peresetene ma mea, ona e fai faaletulafonoina. E le i i ai se Tulafono e fai ai. Lea faatoa aumai nei e le Kapeneta i le aso lenei e toe faufau atu ai Tulafono i le mea e tatau ona fai. Malo faafetai. Pitolaau faaitu agai, ia aua e le fou ia tatou lea mea o le agai. Lea foi e tulou le faafofoga mai ua ou taua le suafa o le Tama a Aiga. Se tasi o toa sa tulai mai e agai le faigamalo a le HRPP i le tele o tausaga. O le uiga o le faamatalaga lau Afioga i le Taitaifono po o lau Susuga Laulele Malietoa, pei e tau eseese le agai ma le tetee. O le uiga o le faamatalaga, o le mea lea e moomia e Samoa, o se itu e agai e anoa le tofa, e fesoasoani i la outou pitolaau. E pei tau matau atu, ia tailo i te ua o au foi o le tagata Samoa, o lea ou te faamasino atu au i tua. Pei tau matau atu e ese le vala lea po o le a se taofi o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, Tapuala e tautala ma le faaaloalo. O le taimi lenei, o sasa lava o le lē taliaina o le faiaina lea e alu i le taimi lenei. O sasa lava o le lē taliaina o le o ese ma le faigamalo, a ua tulai atu le faigamalo filifilia e ave le atunuu. Moe. O lea lava la e taaalo mai le game plan ua uma. Ua pasi le piko le mea lea. Ua pasi. O tala ma upu ia e fai i le taimi lenei, upu na le taimi na loloma ai le faiga palota ua tatou foni e fai le faiga palota. Po o ai e talitonu i ai Samoa? Malie lava. Lena. E le i faapea na matou faatafa. E le i faatafa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Malie lava. Na matuai o lava e feiloai ma itumalo. O le a le upu na fai? Se o mea fou. Ua tou te omai ma tou metotia fou. A fai atu faasalalauga i luga o upega o faamatalaga, mai le a mea lea tou o fua? E le tau faalauiloa. Tou te masani i ia mea. Mea papalagi. A o le a la le mea na tuu ai i totonu o le Tulafono o Faiga Palota? A e fia alu ma tapena sau pati, alu e fai lau faalauiloa ma faalauiloa i le atunuu po o ai oe po o a au mea e fai, o a au fuafuaga e fai pe a e tu mai. Mea lena lea sa fai. O le taimi la lea ou te vaai atu lea e malagai mai le taimi lenei, o le ogasami ua uma ona asa. E E pei o la ou te vaai atu la faatoa toe amata mai se api foi. Pei ua mamao lava i tua le mea lea ua toe a. Tapuala e tautala ma le faaaloalo. O le ogasami lea ua ou vaai atu o la e mulimulitai mai ai i le taimi lenei, o le toe aumai o le 1979, 1980, 1981, ua mavae atuvasa na. Malie lava. O taimi lelei na o le faigamalo sa matou i ai faatasi. Taimi lena sa moi ai le upu lea, o le mea lelei Apia, e lelei Aleipata, lelei Falealupo. Mo. Taimi lena o le faaupuga lena. Leaga o le faaupuga lena sa malele i ai taitai muamua o e na feagai ma o matou matua. Ia, a le HRPP. Ioe. Tofilau, Afioga i le Tootooalii, Vaai Kolone, Afioga i le Aloalii. Kamusavai. Ioe. Na oo e fai lena osiga taulaga i lena taimi, e le i faigofie. Leaga o ai sa tulai mai i le taimi i le taitaiga o le Malo? Ia, o le tatou ina i le Tuiatua. Moi lava. Ioe. A o tulaga la i le faataunuuina o mataupu ma lagona na, o le eseesega la na ma le taimi lenei. Malie lava. La se saunoaga a le Tuiatua ina ua manumalo le HRPP i le taimi lena, na pasi lava le Malo i lima. Malie lava. Ae fai loa lona tiute la lea e te saunoa mai nei, o le agai o le Malo. O le agai o le Malo. A ua iloa oe o le manuia ma le lelei o galuega a le HRPP, o le agai a Tuiatua. E le sese le upu lena. Moi lava. Leaga sa faatupu manatu, sa faatupu lagona, sa faasaosao. A mea sa e oo i ai? Le a le mea na oo i ai le HRPP mea? O mea uma lava na tutupu ae le iloa mai fafo. Na tagata valeina ai le Minisita ona o finauga lea sa fai i totonu. O le le faamaoni i konekarate e maua konekarate a Minisita ma le isi vaega ae valiano uma le isi vaega. Sa eli auloa ai le isi vaega i totonu. Lea la sa lagalaga mai i le A foi le uiga lena o lau tala. A o le manuia ma le saologa lelei o mea uma sa tutupu i le HRPP, ona o le lelei o le agai a tupua. Ia, malie lava. Le a le mea na fai mulimuli e le HRPP? Aumai lava si toeaina faatietie. O le taui lena o lana galuega sa fai. Ia, moi lava. O le eseesega la lena o manatu ma lagona, Ma le mea o le agai ma le mea la lea ua alu i le taimi lenei. Tapuala, ou te vaai ma lou faanoanoa ona o lea ua see le Malo. Malie lava. O le Tala o le Tupe lona lua lenei, o lea ua i lima o aao o le Fofoga Fetalai ma le Palemene ua faamaonia. A ou te vaai atu, ia lea ua penga mai fafo, tulou lava Samoa. Mo le saunoaga. A o upu e momoli mai, o upu e vevesi ai finagalo ma le mautonu ai le atunuu. Ia ma sau lava le mea lena o le upu faifai e, o matou e vaivai, matou te le iloa fai se Malo. Tele le faaletonu o le atunuu. Ua papau le a, papau le a, faaletonu le a, le faatulafonoa le a, le faatulafonoa le faataunuuga o mea uma. E fai. Pei e le o talitonu le toeaina o le nofoa la sa fai ai. O le uiga la lena o lau tala Tapuala, o i ina lea e lilifa ai lau tala i le ese atoa o le siosiomaga ma le lalolagi la e omai i le taimi lenei. E le o le agai la, a o le taufaaleaga lea ua. Malie lava. O le a le mea e le tuu mai ai le avanoa? Ia. Ai ai uli mai outou faiva. Ua e silasila e tuu mai le avanoa o lea ua fai le faaiuga a Samoa. O le a le isi mea e toe faatali ai? O fea le vavega lea e fai mai nei e le i uma le tausaga lenei ua toe sui le Malo? Na fai foi le tausaga la le puna. Fai mai e le i uma le tausaga lenei ua toe omai saofai tauave le atunuu. A lea e alu i luga le fuainumera o le tou Ia. Tapuala, e pei o le lagona ma le manatu lena. A faapea e i ai se tofa ma se autautaga loloto ua lava i i. Ia. Ma o le tatou tuualalo lena lea Ia, mo, mo le saunoaga. Ioe. E tatou te finau e faatino le tatou tiute faagai o le Malo, ae faatino i le amiotonu ma le tulaga e manuia ai le atunuu. Malie lava. Ia lea, ua e silasila i le mataupu lea na fai atu nei. O lea ua molimau le Komiti ua faaletonu le Tulafono ona o tele o faaletonu la e i ai. Ia e fai mai tupe pea o mea e mafai ona fai, ua sasi le ofisa ma mea faapena. O lape. O upu ia na saunoa i ai le toatoaalii i le amataga lava o le taumafai mai o le fetauiga o Nofoaiga. O se na te iloa le mea sao ma le mea faamaoni ae le faia. O le agasala lena i luma o le Atua. Sa gagana ai foi le Taitai o le Itu Agai i le upu lena. O lea la matou te taumafai atu e faasaosao mea ia e faaletonu. Ia ae vaai atu lava i le tulaga, oka. Ia, ua tuu le tulaga o le faatulagana o le mea sao e tatau ona faatino ai lo latou tiute, e ave. A faapea foi e ave tapuala, ave i totonu o le Maota. Ia, o le malae o le atunuu. Ioe, o le malae o le atunuu. O a foi la faaiuga ia ua tuuaiina ai faapea ona ua aveese laua ma le Maota, o laua lava tu ma aga lea na avatu ai lea e faapea ai le mataupu. A o lea foi e taatia i le isi pito, o lea e mataitu e le Palemene po o a amio ia e fai. O la e silasila mai. Ioe, o la E toalua laua ae 40 ma tupu la, 50. Ua e vaai i le faaiuga o le palota a Ausetalia lea na uma nei. Na ona uma tu mai le sa avea ma Palemia, Ibanez, le Malo lena. Ia. Aua e le o sana mea. Na tulai mai lava. Ia lea na matou feiloai anapo ma le Minista o. I, mai Australia. Ioe, va i fafo o Australia. A ko le faafetai. E po o lau tuualalo lea ua toe maua ai le isi tatou vaa fou. Oh. Ia, talofa e. E tele foi lava talanoaga na fai ma si loomatua anapo. Ia, faafetai foi ua ta feiloai atu. Na muamua lava nofo ma talai mai le mea lena. Laauli, ia, o lea o le a taumafai mai foi mo masini mo au faifaatoaga, na ou te iloa la e taumafai mai Saina ae atu manaia. Leaga o outou Ausetalia, na tou omai fai le togafai tele lava. Safaga uma i Tanumalala. E le o lava la le tou tilotilo mai le taimi lenei Ausetalia, o lea e malosi le sau a Saina i le taimi lenei. Ae tatau ona tou toe talatala malie le avatuga o matou oloa i fafo. Avatu uma mea nei e toe faasao atu matou fai ma matou talo felesi ma mea na, lea tou te taofiofia. Pe a moni le latou puipuiga i le Pasefika. Ia, a foi la lena o le mea lena e manaia ai le faigamalo fou. Leaga o le faigamalo tuai lea na uma nei, lea sa faaletonu. E le i lava mai le latou aapa e vaai Samoa. Moe lava. Ioe, na ai mevela foi lava si ma talanoaga ma le tamaitai anapo, faalala mai laia fai mai ua o lea la aumai le vaa fou. Fai atu faafetai. Leaga o le vaa lena i lalo foi i le vaavaaiga a le Matagaluega o Faiga Faiva. E vaai ai vaa foi e kolosi i totonu o le tatou. Ae faafetai ua toe aumai se vaa mo matou. A tuualalo le isi mea, e toe faalau mai ma isi manaia, ae taumafai atili. Ia, na ou vaai le matala i le mea na ou fai atu, ou te le i faamalieina le nofoaiga lea na i ai ia Kevin Rudd, ia ma Gillard. Leaga e le i savavali i la upu na fai e fai le falefono. Manatua Ausetalia na ou sulu i ai ina ua talepe le falefono tuai. Malie. Na ou valaaulia ai laia o le Kovana a Ausetalia e sau e lauga i totonu o le Maota. O le faamanatuina o le tatou 50 tausaga. Ia, na fai foi lea o le aisiga faatamalii, la e fai ai le falefono la i tai. A na tuu la e fai ma le fale o le ofisa ma le fale o faipule, a ua toe mei Ausetalia, ina ua ou alu ese e faafofoga fetalai. Ae na ou manao lava se i fai faauma mea na o le fale e mapu i ai faipule. Ia, ma le fale o le ofisa. E na ou toe faamanatua la le anapo i le afioga lea i le fai atu. Ia manatua le tou polomisi tuua, le tou mavaega tuua. Tou manatua le mavaega tuua lea e le i faataunuua. Ua uma ona fai le falefono, ae le i faia le fale o le ofisa, e le i faia ma le fale o faipule. Leaga o le mea uma lena na afio mai ai le tou Kovana. Kovana Sili lauga i totonu o le Maota. Ua tataua ia itu Tapuala, ona o le mea lenei o le suiga o faigamalo. E le i tele lava, na ona tu mai lava si toeaina lea na uma nei, silasila mai lau Afioga i le Palemia fou, le Malo lena. We wish you all the best and we will support you all the way. Lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, e manatua ina ua pale mai le faigamalo a le FAST, sosoo ma le faiga palota a Isaraelu lea foi na sui. Faasau ai lava le faasologa, o le taga e tasi. A o le mea la e matautia, only in Samoa le mea lea e tupu. Ia, o le tulaga lena. Atonu o nai isi suiga ia na tutupu muamua i atunuu la, o nai suiga foi a tele lava 15 tausaga, 10 tausaga. A o tatou, Ua matua mauaa. Fale tele le mea lea na taufuli. Ua matua mauaa le. 40 tausaga. 40 years. Malie lava. O lea la lena e i ai lava le faaeteetega Tapuala, ona e i ai le mea foi lea, o le vave na liliu mafaufau o taitai e lagolago le faigamalo filifilia, o le liliu foi lena o le aufaigaluega. Malie lava. Ae pei o le ta tala ia na fai, lea foi na ta talanoa ai foi. O lea e i ai tagata ia e totoso vae. Ia. E le lagolagoa le faigamalo filifilia ona e mafua mai la i o. Leaga foi la e mulimulitai lava i le mea la e fai mai i o. Ma le faaupuga lena fai mai o lea e afio mai le vavega e toe aveese ai le Malo filifilia ae omai latou e tauave. Tapuala, ua uma ona fai le finagalo o le Atua. Ua uma ona fai le tusiga aao a Samoa, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua tulai e tauave le atunuu. E le i lava lea. Lea foi la ua toe pine i le aso. Ia, o lea foi la ua pine i le aso. O lea ua manumalo mai, ua e ui ina le i oo se ta tala i lau fesili mai, o le e ui ina le manuia mai le sa tusi aao i ai le Sa alu e ave le fua. Sa alu e ave le fua le Vaega Faaupufai le tofa ia Lomia Tauloa Safuni Tuuga. Ia, ae o sui ia na o faatutoatasi, o sui uma lava na omai i ia ma ave foi i ai lau tuualalo. Na ou faamalulu i ai, ona o le faiga na malo mai ai tatou i le nofoaiga lea, le aso 9 o Aperila i le tausaga lea, e tasi lava le sui e alu e ave le nofoa. Ia. Lea foi la na tatou tatao ai i i. Ia, a o lea la ua sau le faaiuga i le aso lenei, e toatolu lava sui, e tasi le sui na alu e tauave le fua, ia ma sui tutoatasi ua uma ona omai tautino mai, afai e to manu, e foi mai lava. Ia. Ia, ua musu foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma au nei le Taitaifono e sosofa le tofa, ona i le iuga o le aso, e pule latou i le latou tofa na fai. Ia na malilie uma lava laia e ave le faaaloalo ia Tauloa, ae o pea latou. Ia, o lea la ua manumalo mai ai le Afioga i le Tofa ia Foisala Tuu. Ioane. Ioe. Lilo, Foisala Lilo Tuu Ioane, Tuu Lolesio. O ia lena lea ua faamanuiaina i le afiafi lenei. Ae o le agaga lena i le manatu, ia, o le filifiliga lea a le atunuu. Filifiliga lea a le Gagaifomauga Nu.2. Lea foi la ua faapine i le taeao lenei. Aua a tuufaatasi le sui lea na alu e tauave le fua a le la itu ma lenei itu, e 1000+. Ia. E sa o faatasi i le tulaga, aua o le sui foi lea i le le Falesapule. Le Falesafune. Ioe, ia. Pia foi aua le maualuga o le itumalo, ia o lea sa toatolu i ai sui na tamoe, e lua tutoatasi ia ma le sui toatasi e Falesaopule mai Alia. Ia, ma le tofa la ia Foisala Lilo, lea uma ona malo mai, ia ma le tofa ia Lomia. Ae na uma lelei ona fai a matou upu ma tala e faamalulu foi i ai ona o tulaga e tauave ai e le Vaega Faaupufai ia le avega, le momoliga o le fua, lea na faataunuu. A tuufaatasi uma la latou na lagolagoma toatolu e 1000+. Ia, ma mai le 300+ lea sa lagolagoa le la itu o le vai. Ae pei ua oo le ta tala i le mataupu lea Tapuala, o le faaaliga lea i le lagolago a le atunuu o lea e aumai pea. Malie lava. A lea lava la e nanau atu, ona o le tulaga faaeteete lea, ia o le faaauau pea o le mea lea e faaoloataua ai ma faale mautonu ai finagalo o le atunuu. Ae a faafofoga le atunuu ma matou faalogologo, ia malie foi i le tanoa i lau Afioga i le Taitaifono, e i ai foi nisi o tamalii o le la itu o la e sagatonu mai lava si o latou vaa. Ah. Ia, e le po pea. I lau vaai i le faasologa lea na alu nei o le debate, ua i ai sui o le itu le la lea ua amata ona vavala mai ata o le latou tofa ma le faautautaga. O nei, i le resitala foi lea o Komiti o le miliona, e tolu sui o le HRPP la ua latou talia faiga faavae a le Minisita. La la saini, na saini ananei. See foi la latou ia e faagaoioi. Latou. Ioe, la ua see le latou vaa e faagaoioi faatasi le poloketi. Ae se i vagana ai la le au faauliulito lea, ia, Se i fai lava. Nofonofo ai pea i lalo o le ulu. Aua e pei e foliga mai e aulu tafega e selefuteva i sigano. Ua tuai ana faagaoioi latou a. O lea ua malamalama sui nei e matamatafua. E leai se mea a le itumalo e maua pe afai e faalogo i le iuleo o le faipule la e tetee. Ia, malie lava. Sao lena. A o le taimi lenei, saili le manumalo, saili le ai mo le itumalo, saili le manuia o le itumalo. Ia leaga e lua lava mea la e taamilomilo ai. Ia. E le fiafia i le faigamalo, a lea ua ou fai atu, e le i lava, e le i lava nei vavega tetele ua outou silasila mai ai. E le i lava nei faaaliga tetele. Ioe, e le i lava. E le i lava o lea ua vaai atu o le faatusaina o lea ua sau a toma pai le aao. Faamaoni o Iesu lea ua toe tu i le faatusatusaga. Ia, mo. A lea ua vaai atu e le talitonu lava. Ia, tailo ia, sa taatia ia po o fea la a agai i ai le latou le talitonu. A o le tatou Malo ia Tapuala. E le toe foi. A fai na ou fai atu o le o ape foe loloa lea ua alu. Ia, ia tatou folau. E le mafai ona tatou toe solomuli po o le a lava se isi tulaga. A o la ia le afi standby. E le i faaola. Tele, tele tatou afi. E le i faaola ma se afi e tasi. Na uma loa le faiga palota toe faamaui uma tulaga na, ia e tatou alo i le ape foe masani, mea o lo o finagalo ai le filemu o le atunuu. Malo faafetai. Vaavaai atu i le Tala o le Tupe, ia o lea ua ou te manatu o lea foi ua paasi atu i le Komiti pe a, ae aumai sou finagalo aua e ese foi le taua i le faafofoga mau a lo tatou atunuu la outou faasoa. La ua see ai i le agatonu Tulafono Tumau, faataatia i le Laulau-a-Fono, ave i le Komiti o Tupe, fai le latou galuega e le itiiti ifo i le 2 vaiaso, toe lipoti mai i le Maota, faamalamalama le Tala o le Tupe. Aso Gafua a sau nei, ae auai uma atu ai Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo e auiliili ma vailiili ma tuufesili i le Komiti o Tupe. O le a le mea e fai? Ia, ona faasolo ai lava lea. Ae pei ona ou fai atu Tapuala, ua see i maaomalie. Ia. O le ai se isi mea. O lea ua faasolo le atinaeina o le atunuu. Malie lava. O le tagata la na te toe faia se mea e toalia ai, e le alofa ia Samoa. O lona le alofa lena i le atunuu. Ma o le fouvale. A foi lea na pisa i le mea foi lea, le lafo foi lea na faapito ia matou. O le matou o, faapea ua matou o fai faasilasilaga a le atunuu, a o lea e nonofo le Malo. Ia o le mea tonu lava lena lea ua fai. Lea ua toe tupu i le taimi lenei. Ioe. Lea ua tupu ia latou i le taimi A o le eseesega la o le taimi lena, o le faaaliga mo le faiga palota. Ia. A o le taimi lenei, o le Tala o le Tupe e talanoaina e le Maota Fono, lea e talanoa i fafo. Ma avatu ai a latou faauigaga a latou lava ia e tonu lava latou i o latou manatu. Ia atonu o lea la ua savavali atu le 32 Ia. Tootoo o itumalo lea ua i tua o le Tala o le Tupe lenei. Ua pasi ma le afa, pasi ma le pasene maualuga e pasi ai le Tala o le Tupe. Ona o le auala lava faaletulafono lea e ui ai le process. A o le Tala o le Tupe ua pasi. Malie lava. Pe a fua i le Tulafono. A foi lea ou te fai atu. E. Ua e te foi faapea mai o lea ua e saunoa ua pasi a lea e le i talanoa. A. A taoa le faatulagaga sao, o le 32 lea ua i ai i le taimi lenei mai le 31 i le 32 i le aso, ua pasi le Tala o le Tupe. Ia. Ae ona o ala o mea e tatau ona faamalamalama ma faamanino, e le i lava ea lea. Vavega. Aua o le upu lava lena e tatau ona faaiu i ai le mataupu. A. E le i lava ea lea tou te talitonu mai ea. Ia lea e fai atu lava, a lea e fai mai lava. Ia le faanoanoaga, sorry, e mulimuli ai ma le motu o tagata. Ia. Tuu ia la le aulagolago ma latou o lo o i tua, leaga e fua le latou taumulimuli i le mea lea e tupu i taitai o le la itu. Malie lava. A o le taumulimuli atu ai la ma le isi vaega lea e o tau tagotago ma le o i le taumulimuli, ia ou te alofa. Taimi lenei Tapuala e tulai le sui usufono i lona lagona ma lona manatu I le mea, i le atunuu. I le atunuu. Aua lea ua vaai atu nei e le o toe faapitoa manu ia tasi. Le mea lea ua fai atu nei o le poloketi e manuia uma ai Samoa uma, a le tetee i ai. Malo faafetai. Faatulagana o mea uma lea e momoli atu i le taimi lenei, a lea e tetee mai i ai. Ia, e leai se isi auala. O ai e fia filosofia i luga o le vaa, welcome on board. Ia, o le vaa lea ua alu. Ioe, tatou alu, ia lea o le a sii le vaatele, oloolo pito vaa, a le puna ma le ana isi. Ia malo le tatou pese. Malie. Tatou alu ma alu ape foe loloa o lea ua see le tatou vaa. Ae pei e faapena se lagona. Lona uiga la a tuai, a le o le tuafoe, a, e feiloai. Ia, ua iloa foi taunuuga o le, ia ua tatou iloa foi lava upu masani a le atunuu Tapuala, ioe. Ia, e malaga lava e faiaga, you know, e le faapea e fai atu se isi upu. Ia, malie lava. Ia, ma le malaga e tapa tautali, e tua i puapuaga. Malie lava. Ae a e iloa lava e oe ia ua e silafia le mea e manuia ai lou itumalo, save yourself first. Malie. Save your constituency first. Ia. Ae vaai atu lava ua faaletonu le vaa lea na ofau, vaai le vaa fou e te oso i ai. Malie lava. O le manuia lena o lou itumalo mo le lumanai. Malo faafetai. Ae se i fai atu lava lau fesili lea lau Afioga i le Taitaifono. E faamalulu atu foi i lou finagalo pe a faapea o le a afe le fesili lenei. A faapea o lau Afioga, tulou, tulou lava lau Susuga Laulelei-malietoa, o lea ua faamalolo mai e le Palemene a o le Taitai. A lea e te vaasilasila atu i lau Vaega Faaupufai i totonu ua leai se isi, o le a sou lagona? E te le ono e faapea atu ia le Vaega Faaupufai, o ane fili se isi e tauavea, leaga o lea ua totua au. O le a se taofi pe ana faapea o lau Afioga? Tapuala, i le faafofoga a le atunuu, ia, aemaise foi le molimau ola a le Atua o lea ta te tapuaia. Tapuala, a e faia se faaiuga mo le manuia o tagata lautele, o le faaiuga sili lena. Malie lava. O le alofa moni lena. O le alofa moni lena. Aua ne i e manatu ifo lava ua na o oe lava. Malie lava. Taugapasi le polo. A foi pei ona ta fai atu. O le tai ma lona tautai, o le lou ma lona fuata. E i ai le tagata e sili atu o tatou nei a o le isi taeao. Aua ne i e manatu ua ia oe uma mea uma. E leai Tapuala. Malie lava. O lou lena lagona. E i ai lou taeao, ma e i ai lou taimi. E foai foi e le Atua lou taimi e te tu matila ai ma le taimi e iu ai lau galuega. Po o le a lou naunau e te tu faamauga, e leai se isi e tu faamauga. Ana o au, ua leva ona tatau ona ou faia le mea e tatau ona fai. Ma ou te le tau faatali foi. Moi lava. Leai se faatali. A ua iloa loa ua uma lou valaauina e le Atua, lava. Malie lava. Pule le Atua. Ae fai atu lava la ae fai lava le faasiuaupule ma fai pea le fiasili, o mea la ia o ia o le mataga. Ioe. Ma le faatasi. E sili atu le faaiu alofagia, faaiu aloaia ma le faaiu taualoa, nai le o leaga le faaiu puka. Ioe, o le, i lau lava lena mau. Malie lava. Tapuala, e le fai, o lau upu lava lau upu lea e fai i lou itumalo, e le fai mo au le tofi. Mo. E i ai le tagata lea e mulimuli mai i lou tua, e tulai e tauave le galuega pe a uma lou taimi faatofi faipule lou itumalo. Ma lea ou te tapena mo le tagata lena, ou te le iloa po o ai. Na o le Atua na te silafia le tagata lea e mulimuli mai i ou tua. Ou te manao i le taimi e pasi ai le avega ae pasi ma lou atoatoa, e manuia lou itumalo mo le isi laasaga o le lumanai. Malie lava. Ioe. Ae ou te le manao e uma leaga e le se mea tau au. E le se mea e pule ai au ma lau fanau ma lou aiga. Leai. Tapuala o le mo le valaauina, e eseese le valaauina, ese le mo le alu e fosi le mea te fia pai. A tofia oe, tofia lava i le umi e malilie tagata i le umi o lau lau tautua ma lau mea e fai. A o le mea lenei o lou alu te nofonofo ai oe faapea o sau mea. Puala, doesn't happen and doesn't end up in a good way. A o lou lava talitonuga pei o lau fesili Tapuala, o lau lena mau. O Samoa e le one tagata. There's always a better man. E i ai le tagata e sili atu foi ia tatou, e omai foi le latou taimi, e sili atu mea latou te faia. A o le tatou taimi lenei, tatou o e fai le mea sili. O le a le mea e manuia ai le aiga? O le a le mea e manuia ai le nuu? O le a le mea e manuia ai le itumalo? O le a le mea e manuia ai le Malo? Ma o le tatou galuega e tala mea faasolo. E sau lava le taeao o le tagata ia. Ae a tatou o loa e tulituliloa le mea lea o le tu faamauga, Tapuala, e le iu lelei. Lea ua ou fai atu au ia. O le umi foi o se tagata i luga o se taupulega o se mea, o le tupuga mai loa la o le mea lena ua sau ai loa ma le mea lena, ia ua maualuga loa ua leai lava se isi i luma atu. Ua oo loa i le mea lena ua na o au lava ma le lalolagi. Ia a ua le tuua le avanoa. Toatele tama fanau a le atunuu. Malie lava. Ioe, e le, e pei o le ta tala e fai soo, e le o ni tagata, ae ona ua e fesili mai, Tapuala, na ou faitau le tusi of how Singapore, e Singapore o le atunuu. Saasili ina laitiiti, e leai se mea sa fai ai, small island, tele ma ai tatou. Ia, moi lava. Ou faitau lea o le Peresetene Sili lena o Singapore. Matua le toeaina, ua ova atu ma le 80 tausaga. Ioe. A o le fesili mulimuli lava lena ave i ai, o le a sau mea taua e te look forward i ai a o le a e faamavae? O le tala a le tamaloa, o le tapenaina o le tagata e mulimuli mai ou tua, e tauavea le atunuu mo le lumanai. Transition. Oka. Ioe, oka se feau o le mea lena. Ia, leo tele lena lauga. Ioe. O le tapenaga a taitai o le taimi lenei, mo taitai o le lumanai. Tapena ai. Tapuala, o le mea lena e tatau ona fai. Matou nei ua tai 20 tausaga, savali tai 30 tausaga, o lou tilotilo i nai sui fou mai ua aumai, e te faasoa i ai. Tapena mo a taeao. Tapena mo taeao. Ma fepeei uma le apafai lea. A lelei lau tautua e tau. Ma aua ne i e tautua fia matai. Sau lou taeao, pule le Atua. A o le mea la lenei o le taupua, o le tautua taupulepule. O le vaai atu au kau maualuga mai lea, ia pingi. Vaai mau kau fai atu, ia fai le kegi, ia pingi ai lea. It will never happen. E oo lava i le masofasofa. Ma e toe foi mai lava. O le uiga lena o lau tala leaga o lea ua e faafesili mai. Wala, o savaliga e i ai tofiga a le Atua e lililo, ma o tofiga na e taunuu i le taunuuga sili na lelei, e manuia ai le atunuu. Ae aua ne i manatu ifo lava le tagata ia, o au e leai, o au e leai, Tapuala. O lou lena talitonuga. Faasoa le pule. Malie. Pei o le suafa o le ta polokalame. Ia. Soa le pule. Malo faafetai, faamalulu atu foi. Ae faafetai i lou finagalo, o lea lava ua e tanoa faalele. Ia, ma o lea lava e molimau le atunuu i lau auaunaga, tapenaga o lenei mea uma ma le toe foi le faafetai ma faamalo. Pe ua afua ona oo i ai se faamatalaga, ona o lea lava ta te vaavaai atu, ia, pei ua oge maa le aau i le la itu. Pei ua tautaunuu ai le upu a Tiakopo. Tapuala, he leaga e fai lava ma foi ta tala i tua ou fesili. Ua iloa le upu na sa sasa ai au. Ke ala na alu fai Laauli, Laauli e fai uma mea o le fia Palemia. Ala na alu Laauli e fai mea o le fia taitai. Tapuala, o le a lau tali o tali ai le atunuu? Moe lava. O le a lau tali o tali ai lau vaega faaupufai e pele i lou loto, e ave le faaaloalo ia i latou e tatau i ai le faaaloalo. Malie lava. Po o fea le mea o te aoga ai i le taimi mulimuli ua tu le Malo, o i ina ou te tu ai. Malie. La sau silasila, o ou nanau i mea nei faapea, e ala ona ou alu e fai uma mea nei, o lou fia taitai. Samoa ma lau faafofoga, silafia e le Atua le fatu ma le loto. Ia manuia le atunuu. Tasi lava. Tasi lava. O le a la le mea, le a le tali a le Atua na aumai le, i loi mata na maligi ma mea uma na tutupu i le taimi o puapuaga. A lea ua tali le Atua. A lea la talia e le aualii lena. Malo faafetai, tai le tanoa i lau Afioga. Lau Afioga i le Taitaifono, po o lau Afioga i le Minisita, o lea e faagasolo le ta polokalame a o lea e agai atu le tatou televise, o la e faaauau se Sigafua. O le mea lea ua ou vaavaai atu i ai, le sau a le atunuu lea o pogi mai, ma o latou lagona le faamaite a le Malo, sisi lava le fua a le vaega ia, sisi le fua a le nuu ia, e tausaga atoa le faamoemoe. O le a se silasila a lau Afioga? Tapuala, ou te fai atu lau tala tafio la le tatou sisigafua i le tausaga fou. O le mea moni. Moi lau tala. O le tatou polokalame e tasi le tausaga. Ia. E oo le ituaiga mea foi lea o le masina ma sisi le fua. Malie lava. Ua e silasila i ai i le taupati mai a le atunuu. O lea ua oo tonu lava le mea o le ave o le polokalame i tua i nuu ma afioga. Talofa e! Nai fue, nai ao sinasina, tama ma tina matutua. Oka, ua e vaai ai. Toeitiiti lava alu i le eleele e le i sisia se fua. I le uluai taimi ua avatu ai le faatuatua, le faatuatuaga ma le faaaloalo i itumalo. So, na ou vaai atu i le lauga a le matou nuu, se pela ua lauga mai le Sao Faapito. E le faatumutumulima le tapenaga. E matautia Tapuala le faatupu manatu lea na fai. Ia, a lea la ua avatu nei ma le tatou polokalame o le miliona tala, ia o fea la e tuu i ai? E le o mea uma na e faaaoga i le mea lea. Moʻe lava. O au ia ua ou tapena e aumai lau pepa i i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. Tinā ma Tamaitai. Ou te faavasegaga lava lau tupe e fai ai lau sisigafua i tausaga uma. Lou itumalo. Ioe. O le mea lena lea o le a fai. Fai matou tuuga paopao. Se matou te le toe mai Apia. Ua manaia lou aloalo le. O mea uma lea o le a fai. Matua fai tauvaga faigaumu ma. O mea na e aoao ai tamaiti. Omai fai le kilikiki, fai le voli, fai kaloga. Palu ai ai o. Tulou lava le atunuu. Malie. E te silasila i ai, ua le loloma le ta uluai seleselega. Seleselega, ia. Tapuala, e masina uma 3, 4 e vavao. O le a matuai silasila le atunuu i le tele ma le anoanoai o mea ia la avatu. Malie lava. Ma e le o se faautautaga na fau ananafi. Ia. A o matou talatalanoa i le tatou anavatau, e upu ia na fai. O le a tatou avea i tua i le tumutumu lea sa i ai Tiafau e fai ai le sauniga faale-Malo e faamamalu ai Tiafau. E aumai i ai ia tama o le atunuu ma tupu o le atunuu i tama aiga, a lea sa e silasila atu i tama aiga. Ma aumai ai la ma tatou malo mai fafo. A o tua la i nuu tua, a o le avanoa lea. Tala le tuaa. Oh, o le avanoa lea e fai ai soo a nuu. Ia e pule latou po o le a le umi. Ia. A o le tupe, o lea ua maua le tatou tupe i le miliona. O au ia ua ou fiafia e vavae le vaega. O le miliona. Ia au lava ia, e vavae le vaega e faaigoaina o le tupe mo le tutoatasi. Ia. Gagaifomauga numera 3. Malo faafetai. Ia, tele nisi taimi ma nisi upu ona o le ta taimi faatulagaina. O lea ua faailoa mai le au o le Manu Samoa. Ia lea foi ua toe tasi foi le vae o le Taitoafitu. Ia, aumai se saunoaga i lau Afioga aua e e te manatua lava le Taitoafitu lea na avatu ua tatala lou laei foi lea ua faaaliali lau tatau i o i Lotonuu. E le toatele ni pea na sisiva i ona. O le toatele o pea ia o pea eva, pea a le isi aualii, a o pea mau ma se kama o tau a talofa. E, Kitiona, a. Talofa, ia faafefea le faaosofia o moealuaga. Ioe, ina ua manumalo, 15 tausaga faatoa tatou toe Olimpiki. Ma te le i popole o matou Minisita ma le Sui Fofoga Fetalai. Na matua malepe le ofu ia ae Ma le savali i malulu. totonu o le malae. Ioe. A o lau vaai Tapuala, Ia. o le taimi tonu lena ua faatoa atoa ai le mea lea o tama Samoa atu i inei na avea le au. E local a. O locals. Tulou foi lava tatou alo ma fanau ia. Mai fafo. Mai fafo. Lea la ua toe faatupu nei i le taimi lenei e Muliaga ma Nanaau. Manatua foi lea na avatu tamaiti i Niu Sila avatu vevesi ai o. A lea la na o loa tamaiti Samoa lava lea na avatu. Masalo laiti lava nai tamaiti na pe toatasi pe toalua. A o lau lava lena mau, ma talatalanoa foi ma, ia aua maua ma le tama o Fale o Mavaega. Ia, lea ua fai. Ou fai atu, Fale o Mavaega, tatou te malo. Ae le i faia taaloga. O taeao fai le taaloga, a o lea ua fai le valoaga i totonu o le potu i le hotel i Hong Kong. Tatou te manumalo. Fai mai se sole se ke lua lua ma kau alu mai fai ngā kala. Fai atu tatou te malo. Faafofoga uma mai le aso muamua o mai. Tapena le mea lea na fai i le malae, fofola le fua, fai le lotu, fai le tatalo. O mea na fuafua mai ae le i faia le taaloga i le aso muamua. Ona lea ua ou vaai, na ou vaai tolegina a tama. Ola, ia o tama sasao uma i le taimi lena. Ua le mai, Faosiliva, Trevor Rennes, Alafoti, Alafoti, Simaika, ia Fata Meafou, tama o Fata, oi, mm. Meafou. Ia. Terry, ia ta tama o Same. Ioe. Apelu. Apelu Tofilau, Keneti. Ia ma isi Chenio. Oka, le au lena was one of the Lea la ua vaai atu nei, lea ua toe fofoa mai e Muliaga ia tamaiti, tamaiti ai ia tatou. Ia. Ioe. O lenei mea o le tatou toe o e aumai ni faiaoga mai fafo, e le tatau ona toe faia e le iuni. Aumai nei le tamaloa lea, lua papalagi, tolu papalagi na aumai mulimuli nei. O le a le mea na tatou oo i ai? Tatou iti lava tatou oo i le 20. Faatoa tau tututu mai i luga le au. O tatou lava tamaiti pei o le mea la e malo soo ai Fiti, Ia. O tagata i Fiti. Pena foi la le mea e tatau ona fai nei. Ua tau faafuafua le finagalo o le Kapeneta o le ave o tupe i le iuni, ona e avatu tupe mo le fitu e avatu ave i isi mea. Ae a ave sao lava le tupe faalelei, na o le fitu lea e tatau ona fai, e ave le fitu e avatu ave i isi mea. Ma o lau foi lena tuualalo ma lau faamalosi. Faafetai. O lea faatoa tatou toe o se quota ma se sene. Ia, moi lava. Ioe, ae tatau ona build up lelei. Ia te au foi ia, o se taaloga e le tatau ona tatou faatamala ai. A ua oo foi le Iuni, it's about time ua tatau ona reshuffle. Ia. Aveese uma le au polokiki la i totonu, aua ne i toe faia faapolokikia le taaloga. Ifo tagata e fai sao lava le tonu mo mea o tagata taaalo lelei. Ioe. A o le molimau lena ma Faleomavaega. Ma talatalanoa e ou fai atu, uso, a le toe faafoia le tatou au i le mea lea, e leai lava se mea. O le tatou 15, e tatou te manaomia nai tagata mai fafo. Ia. Ioe, e i ai lava le tulaga lena nai tama fanau leaga na ala ona manuia le tatou au lea na afio mai ia Fatialofa Pita Ave. Leaga o tama uma na mai mai fafo. Mark Perquiso, Matafa Keenan, Frank Punch, ia ma le aualii uma na omai mai fafo na omai tuufaatasi i Apia. Ia ma leaga o Fatialofa na sau ma aumai le au. Ia, moi lava. Faaopoopo loa i ai ma tatou tama ia i inei. Ia, ona manuia ai lea, a o le agaga faafetai, faamauina le agaga faafetai i le Afioga i le Taitai Malaga, Afioga foi ia Tuala, aemaise foi le tatou faiaoga, le Afioga ia Muliaga, faapea foi ia Tuisa, ia ma alo ma fanau a le tatou atunuu. Faafetai tele le talimanao. Malie. Faafetai le faafiafia loto. Faafetai i tulaga uma ua outou tali i taimi o mafatiaga a le atunuu. Ia ae le, aua ne i tele aoaoga. Aua ne i vave faaosofia moealuaga, ae le i oo i le score o le mea lena e toe tulei i fafo o le fiki alii, taoa le polo i lalo. A ia taunuu lelei le taunuuga, ia faataunuu le mataupu. Malie. A o lau vaai, e totoa a tatou tamaiti. Tele, ia ma e avatu faamanuiaga e tusa ai foi ma le loloma o le isi vae lea la o ma le talitonuga ia gafataulimaina ia tulaga o seleni e mafai ai ona faatino nai a latou femalagaaiga. Aua e po o le a, po o le a tapuala le faalauiloaina o le atunuu. E tasi lava le taimi e taaalo ai le manu, piliona tagata e matamata ai. Mo. Ioe, e sili ai la ona aumai uma o tupe ia e faaalu solo i i isi mea, e promote ai i leaga o lea e tau talatala le tatou faalauiloaina o Samoa pe a o le taimi e tatala ai le Koviti. Malie. Ia, ae momoli le agaga faafetai ona o le taumafaiga a le tatou au, talosia ia vaega o totoe, ia ma le toe foi mai, ia ma tele nisi o tulaga e tatau ona faasoa aua lava le faalauleleiina o le tulaga o le polokalame o lenei foi taaloga taua mo si o tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, lea ua faafofoga le tatou atunuu ona o le tatou taimi faatulagaina. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, ia, aumai ai ou saunoaga aua o lea ua talia le faitauga aloaia o le faiga palota. Ia, a o lea ua vaavaai atu ua seesee malie mai luma le sa o le sui Tutoatasi o le Vaega Faaupufai, ia ma faaiu ai le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, e momoli le agaga faafetai Samoa i lau tapuaiga i lenei vaega o le aso. I le alofaiva a le tatou Faigamalo filifilia, aemaise foi Fonousu a Samoa, Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o le atunuu, aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta, ia ma le loaloa o le Fonousu a Samoa, faafetai tatalo, faafetai tapuai mai. Ia le Atua ua tatou taunuu mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, faaiuga ai foi o taupulega ma mea uma sa tatou feagai ai, faamai ma mea uma, viia le Atua. Tatou tau mai lelei, ia ma tatou lalago faatasi i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. Ia, momoli foi le faafetai tele ona o taualumaga sa feagai foi lenei aso, faiga filifiliga foi a le itumalo o Gagaifomauga 2. Ia, o le a le toe oo se leo, paia aua le maualuga o le itumalo i ona tulaga faalupe, aemaise foi tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi ma paia saosaogata le itumalo mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, faafetai tele. O le a le tali ua aumai e le Atua i lenei aso? Ia, faafetai. tali ua aumai o le tali filemu lena mo tatou uma. Momoli foi le agaga faafetai ia i latou uma na tauva. Ia, e i ai lava le talitonuga e na ona tatou faapena ona taaalo, ia, a o le aiga. Tofa foi ia Soalopoka, ia, ma lena foi itu o le vai i le tatou nuu i Samauga, ia, aemaise foi le paia maualuga i le Afioga i le Tofa ia Lomia Tauloa, ia, aemaise foi le paia maualuga o le sui o le tatou nuu mai Safune, ia, faafetai. Faafetai le alopapale aemaise foi tulaga uma o le faamoemoe o lenei aso. Ia, viia le Atua, o le a foi le taualumaga ua oo i ai le faamoemoe, ia tatou faafetaia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua tau lau o le faamoemoe ma faataunuuina ai le finagalo o le tatou itumalo. E alo pea i luma le tatou vaa, o a taualumaga ma mea uma o lo o faasolo, ia, talitonu e manuia pea faiva o le tatou faigamalo ona o le tapuaiga. Ia, foi mai se tala Tapuala, faafetai i le ta polokalame. Faafetai atu foi o lea ua faaopoopo ta sponsors. Faafetai i le Afioga ia Masoe, Afioga ia Lupematasila, ia, aemaise foi le tatou rental fou lea ua matau atu, ia ma le tatou Digicel. Ia, ua i ai lou talitonuga Tapuala o le a tele lava nisi a ta paaga. Ia, faafetai lava. Ona o lou laufofoga fiafia foi, ia ma lou tausaafia lava i le promote ina o le tatou polokalame. Ia, ia manuteleina lenei afiafi Samoa ma lau faafofoga mai. O se upu foi ma se tala ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia malu ave i fale lo outou finagalo. E i ai lava le talitonuga o le a tatou maua se faigamalologa filemu i lenei afiafi, aemaise foi le tatou alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia ma ia manuia. Malo faafetai. E le upu e masani ai toeaiina e le tau sula le toga memea. Lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu i le tanoa faalele i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o upu foi e tautai e le tau faafuluina le paina i le faafofoga a le atunuu ma le matou faalogologo ua atoa le fagailaua, ua manino lava ma malamalama le tele o mataupu sa fesiligia ai lou finagalo. Faamalulu atu foi ona o le taumafai atu, ia, ina ia manino auofala aua le tapuaiga a lo tatou atunuu. Lea ua afe le saunoaga, e faafetaia le tautua a tatou lagolagosua, ia o lo outou matupalapala lena, lea ua saunoa le Taitaifono. Ia ae momoli atu foi le agaga faafetai tele, ia aua o lea e matau mai Samoa, ia o lea lava e le i maua se malologa a lau Afioga ona o le manatu i lana tapuaiga. Samoa e, ia o le taumafaiga lena a le tautua a le EFKS TV, e faipaaga ai pea ma le Afioga i le Taitaifono ma le Aiga Kapeneta e faamanino ma fola malamalama i lau maimoaga ma lau tapuaiga mataupu o lo o laualuga i fetalaiga ma saunoaga i lenei vaitau. Faafetai atu i lagolagosua, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. E manuteleina le faigamalologa i le faaiuga o lenei vaiaso ma lenei afiafi. Tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. A'u Samoa e matalasi Ua siosiomia.